Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udhilel cennete fekad fâze ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Er canlı varlıq ölümni tadacaqtır. Qıyamet künü yapqanlarıñıznıñ qarşılığı sizge aynen verilecektir. Kim ceennemden uzaqlaştırılıp cennetke qoyulsa, o kerçekten qurtulışqa irişkendir. Dünya ayatı zaten aldatıcı şeylerden ibarettir. Bir hadis-i şerifte ise sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurğan, Aqıllı kişi nefsine saip olğan ve ölüm soñu içün çalışqan kimsedir. Aciz, yani zayıf kişi ise nefsiniñ arzu ve isteklerine uyğan ve buña baqmadan da alâ Allahtan eyilik tilegen kimsedir. Aziz musulmanlar, Rabbimiz angimizniñ daha güzel işler işleycegini sınamaq içün ölümni ve hayatnı yaratqan. Ebediy alemde cennet kibi quvanç haberine ya da ceennem kibi azabına çevirilecek olğan da işte bu ayat çizgisi üstünde yapqanlarımız ya da ihmal etip taşlağanlarımızdır. Epimiz yaşap köremiz ki, zaman suv kibi aqıp ketmektedir. Er keçken kün ömür sermayemiz azala. Er keçken kün ömür taqvimimizniñ yapraqları tökülip kitmektedir. Keçken er daqqa bizni yaşlığımızdan uzaqlaştırıp, pişkinlikke ve atta qartlıqqa bir adım daha yaqınlaştıra. Ne vaqıt, qayerde ve nasıl qarşımızğa çıqacağını bilemegenimiz o ölüm ve esap kününe doğru yaqınlaşamız. Qıymetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde insan özüniñ başı boş bıraqılacağınımı tüşüne? dep buyura. Yani Allahu Teala, daha evelsi aytqanımız kibi, insannı bu dünyağa yaratqan olsa, onıñ bu dünyada şerefli bir varlıq olaraq yaşaması içün de şartlar ve şaraitler yaratqandır. Quran-ı Kerim yollap, onı añlatqan peyğamber de yollağandır. Bu ayet-i kerime başta ömür olmaq üzre Rabbimizniñ ihsan etkeni, bahşış etkeni bütün nimetlerniñ aynı zamanda mesüliyet taşığanı hususında bizni tenbiyeley. Şükürni yerine ketirmekten aciz olğanımız, zayıf olğanımız bütün nimetler kibi ömrümiz de Rabbimizniñ bizge bir emanetidir. Belli bir vaqtınca verilgen bir nimettir. O alda ömrümizni qayerde, ne içün ve nasıl keçirgenimizden sorulacaqmız. Sevgili Peyğamberimizniñ ifadesinen pek çoq insan sağlıq ve boş vaqıt meselesinde aldanmaqtadır. Bu eki beñzersiz nimetniñ qıymetini bilmemektedir insanlar. Amma Allahqa nisbeten mesüliyet añlayışınen keçirilgen zamanlar qazançqa çevirile ve saibini peşmanlıqtan qutara. Allahqa iman ve Resulullahnıñ sünnetine tabi olmaqnen keçken ömür bereketlene. Eyilik, ihsan, güzellik, fazilet ve güzel ahlâqnen süslengen ömürler mamur ola. Aziz dindaşlarım, özümizge sorayıq, imanı ve Rabbimizniñ rizasını qazanma azmını, istegini ayatımıznıñ merkezine yerleştire bildikmi? Yoqsa eva ve evesimizniñ arqasındamı sürüklendik? Küç ve quvetimizni, bilgi ve emegimizni, aqıl ve tecribemizni islâmiy aqiqatlerni, insaniy ve ahlâqiy degerlerni, qıymetlerni yüceltmek içün arcadıqmı? Yoqsa kündelik arzularımıznı ve şahsiy beklentilerimizni öggemi aldıq? Göñülimizde merhamet, adalet, itaat ve ikmetkemi yer berdik? Yoqsa kibir, kösteriş, saranlıq, cimrilik ve haset hastalığına yeñilipmi tüştük? Rabbimizniñ, Ey, iman etkenler! İçki, qumar, tiklengen taşlar ve fal oqları yalıñız şeytan işi birer pisliktir. Olardan qaçınıñız ki, qurtulışqa irişirsiñiz. İlâhiy emrine sadaqatnen bağlana bildikmi? Elimizni yaramaylıqlardan çekip olduqmı? Tilimizni yaramay sözlerge qapata bildikmi? Zeyinlerimizni, aqınlarımız, aqıllarımıznı yaramay tüşüncelerden temizlep olduqmı? Yüreklerimizni Allah sevgisinen toldurıp olduqmı? Ana-babamıznıñ, qorantalarımıznıñ, bala-çağalarımıznıñ aqlarını qorçaladıqmı? Soñki sefer angi öksüz ve yetim balanıñ başını ohşadıq? Angi qomşumıznıñ alını, hatırını soradıq? Angi ihtiyarnıñ, yani qartnıñ göñlüni aldıq? Angi fuqareniñ acetini qarşıladıq? Bütün bu suallerni epimiz devamlı özümizge sormamız kerektir. Qıymetli musulmanlar! Qalğan ömrümizni Rabbimizniñ rizasını qazandıracaq eyi ve güzel işlernen donatmağa qarar bereyik. İnsan olmanıñ şerefli mesüliyetini, emaneti yüklenmeniñ ağırlığını ve esap kününiñ yaqınlığını unutmayıq. Zamanımıznı boşqa arcamayıq, boş ve faydasız işlerden uzaq turayıq. Hata ve yañlışlarımızdan vazgeçeyik. İbadetlerimizni, hayır ve hasenatımıznı çoqlaştırayıq. İşte o zaman ömürimizniñ er yılı bizim içün kerçek bir yıl, kerçek bir imkân ve ümütke çevirilecektir. Allahu Teala Kerçek manada mesüliyet añlayışını Allah ögünde, qorantası ögünde, soy-sopu ögünde, yaşağan toplumı ögünde, Vatanı ve toprağı ögünde issetken, duyğan qullarından eylesin cümlemizni. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, İnsan içün bu dünyada tek onıñ çalışqanı qadar vardır. Bizler ne qadar areket eter isek, ne qadar ğayret eter isek, bir şeylerniñ deñişmesi içün ne qadar ğayrette bulunır isek, Onıñ o qadarını Allahu Teala bizim ögümizge çıqaracaqtır. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde kim zerre miqdarı qadar yahşılıq yapqan olsa onı körecek, kim zerre miqdarı qadar, toz tanesi qadar yaramaylıq yapsa da, onı da körecektir, dep buyura. Allahu Teala tek hayır işlerde bulunğan, Allah'ın. Ögünde mesüliyetini, omuzında büyük bir mesüliyet insan olaraq taşığanını bilgen ve añlağan qullarından cümlemizni eylesin. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Uthman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil-ensari vel-muhacirine ve't-tabi'ine ila yevmil-ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ehyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah! İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-kurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübhesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasihat verir. Cumañız hayırlı-mubarek olsun, inşallah.